ado urang nan manyiram. Anak lai banyak, tapi ndak ado nan manyiram bungo ko doh. Oi, Do, ang kama? Ang, siko lu. Ang kama, ang kama, Do? Pai main. Oi, PR ang tadi lah ang buek? Hah? Lah ang buek PR ang tadi? Alun doh. Ko guru ang tiok sabanta manelpon den mah, Do. Kini ang pai kama ang kini lai? Alah tugas ang lah ang buek? Hah? Alun buek doh, maleh buek. Aciak, maleh ang ka jadi a waang maleh-maleh. Sakolah waang maleh kecek ang. Hah? Ka jadi a ang takana dek den, ka jadi a ang, Do? Urang tu ka jadi presiden, jadi menteri, jadi a, kini iyo sakolah dulu, Do. Sakolah dulu, Do. Lai mangarati ang, ang galak jo ang. Ma, yo main berang lah, itu tambah galau. Galau? Galau ko a kini ko, Do? Galau lauk? Indak. Tu? Pakai paniang-paniang utak lah. Paniang utak? Bantuak banyak bana beban kehidupan ko nan ang tangguang mah. Samak-samak utak lo, sabana den nan samak utak den mancaliak parangai waang. Hah? Tiok sabanta guru mamberangan waang. Tiok sabanta guru manelpon den. Tiok sabanta lo den datang ka sakolah tu. Galau lo ang kecek ang gai. Tanang e lah, Ma. Ido ndak buek tugas bana, ka lulus e tu, urang lulus, wak lulus e tu. Oi, Do, iko lah, iko lah induak kecek ka waang. Sakolah, yang namo sakolah tu bukan di ijazah sajo. Ijazah kini bisa dibali dek ang mah. Ndak bara doh bisa dapek ijazah mah. Tapi ilmu lai dapek dek ang, ha? Ilmu tu, ko ijazah ang tumpuak-tumpuak bisa dimakan mancik dek ang. Ah, nan ilmu ko lai dapek dek ang, ha? Ati manjawek jo ang lai, Do. Induak ang ko kalau mangecek didanga, didanga tek, Do. Ma, ilmu ko ado duo. Ndak itam, ndak putiah. Tanang lah, Ma. Udah ijo ko cerah masa depan e ko. Oi, nak kanduang den. Dari ma datang sejahtera, cerah iduik ang. Kok indak ang baraja doh, Do. Ende mande, Do. Urang se dek ang, Do, ah, tungkik-tungkik urang baraja, mambaco sagalo bagai, sampai tinggi-tinggi sakolah urang tu, sampai banyak biaya urang, sampai ka lua nagari urang manuntuik ilmu bagai, Do. Waang sakolah SD se baru ido, lah maleh ang ido. Oi, kama ang ido ang tu, oi, iyo nak, deh anak, iyo nak kalau diaja anak tu bisa mangan itu. Manga pajak ko namo den sorang ndak dimasuakan? Ka banyak ko urang, ha. Nyo langkauan rumah den tu. Den ko ndak den rame-rame, den lalah-lalah ni den ini namo den. Ih, rame, pajak-pajak tu. Salah den, parasan tu ka den taruih. Mano pajak le rumah. Oh, konyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nga kau? Oh, sok bamanuang-manuang, sok ndak ado masalah, sok tidak bersalah. Lai tau kau manga den kamari? Oi, Kak Dera, lai tau kau? Pungguang karambia, apo urusan kau? Apo judul kau manyarang-nyarang den? Aden ko lah samak utak den ni. Kau lah tibo lah manyarang aden. Apo ko lah judulnyo ko lah? Awak lah sarang-sarang, eh. Apo judul? Jan kau kura-kura dalam perahu. Oi, kau batamu di rumah urang, jago kesopanan saketek. Assalamualaikum bagai, ah, mangecek elok-elok bagai. Ko indak, aden sabagai tuan rumah ko kalera-kaleran, antah apo judul e ko kalera-kaleran aden. Emang apo kini urusan kau elok-elok mangecek ka aden kini lai, Mi? Baa den ka harus elok-elok jo kau? Aden ko parasaan den ko tasingguang bana dek kau. Sabanyak iko urang nan hadir, ah, rumah si Upiak, rumah si Ranun, rumah si Baya. Sampai RT den tu sado alahnyo, sampai warga-warga lai ka sabalik-sabalik rumah. Kau masuakan namo sado alah. Tibo di namo den kau longkahan. Emang api gadang rumah den, api gadang namo den. Manga den nak kau bawa ka dalam? Oto limo, oto limo. Baa ndak ado namo den di situ? Kito kau gadang bana badan den. Indak ka sampai ko tu, den, kau. Oh, itu masalah e. Masalah pai jalan-jalan nan kau sarangan aden ko. Bantuak ndak pernah se kau jalan-jalan nampak dek den, Mi. Minggu patang kau lah pai jo si Anu. Ah, minggu cek lai lah nampak lo den kau dah jo si Ani tu ah. Tu, minggu patang si Yani ko mangecek kau lah jo si Yani lo pai. Kini kau ka ndak pai jo ko. Bantuak candu bana kau raun-raun, Mami. Kini ko nan jaleh dek kau, Mami. Nan pai minggu bisuak ko, caleg tu si anu tu ah. Lah pasti mamiliah inyo, dipastikan mamiliah inyo. Nan kau ndak bisa kau lai doh, Mi. Kau lah pai jo urang-urang sado tu ah. Oh, masalah pai jalan-jalan, oh, jo caleg iko, jo caleg si anu ko, wajib piliah inyo. Masalah piliah mamiliah, lun tantu ati awak doh. Nan penting warga awak nyo ajak pajalan, iyo harus pai lah. Namonyo warga nyo ajak. Ah, pai sado alahnyo. Ndak dibeda-beda doh. Aden kan pamiliah dek kau mah. Ma tau tibo siko ko, hati den tapiliah ka si anu tu, hati den pilih ka si A, ka si B. Itu hati nurani. Oh, jadi nan pai ko kecek kau, wajib mamiliah inyo. Nan pai ko wajib lo milih si anu ko. Ndak bisa zaman kini mode itu doh. Batua, batua kecek kau tu, batua, Mi. Tapi nan caleg minggu bisuak ko, nan ka pai minggu bisuak ko, bapasan ka aden. Memang itu lo syarat e, yang pasti mamiliah inyo. Nan kau ndak pasti doh, karano kau lah pai mah sado urang-urang. Iyo. Sado alah kau kaca, sado alah kau pai. Tahu den, tahu den tu. Alah tahu kau mah. Alun takilek dek kau lah takalam. Tapi lai yakin kau, urang-urang nan kau baok kini ko, kau hilangkan namo den, urang-urang tu pasti mamiliah caleg si anu tu. Ndak mungkin doh, Yeni. Oi. Bisa ko, "Oi, Pak, Ibu, pai, piliah si anu yo, Bu." "Iyo," keceknyo di muko kau. Di balakang, atinyo ka dipiliah. Alah salasai kau mangecek ni. Aduh, tu nan satau aden mah, nan minggu bisuak ko mah, nan satau aden ko, kau danga kecek den ko lu, ah. Tahu, tahu. Inyo alun pai jo caleg-caleg sia doh. Ah, beda samo kau, kau lah kau kaca caleg sado alah e. Lah pai kau sado alah, lah raun-raun kau ka sana ka sini. Oi, lah tahu kau. Keadaan kau pai jalan-jalan mambaok oto limo tu, mambuek manyariangik di kampuang awak. Dek gara-gara iko, kampuang awak pacah balah. Kau jadi tim sukses, tim sukses kalera kau. Eh, elok kau. Nan penting, indak, indak nak pai jalan den, masalah nak betul. Badek kau tinggan den, cek itu sajo nyo. Banyak urang nan pai patang ko. Patang ko, oi, rombongan tu pai. Oi. RT sabalah tu pai lah mah. Bijak, oi, bijak. Lah den kecekan ka kau mah. Caleg si anu tu bapasan ka aden, aden tu amanah dek kau nak. Amanah aden mancari. Mancari urang pai. Amanah. Kudiam kau dulu. Dek gara-gara caleg ko, awak nan ka bacakak. Dek gara-gara pai jalan awak cakak. Oh, cari dek kau. Kalau seandainyo, danga kau lo. Kini kau salah. Kalau seandainyo bisuak indak kau masuak namo den, oto balimo tu, kok lewat ka muko rumah den, den lambek jo palang basi. Caliak kau sia den ko, sia den ko, sia kau caliak. Caleg tu den lambek lah, sia kau den caliak, tapi sia den lo kau caliak lo lah. Kau ambek, kau, oh iyo, kau paneh kau. Iyo lah, asa lo paneh bagai nak. Caliak kau. Kalau sempat namo den ado, asa lo paneh, geng. Asa lo paneh, geng. Eh, ndak pernah kau raun-raun doh. Hei, urang kau sarang-sarang. Hei, si bijak malu lah saketek. Oi. Gan, maleh den dang, Gan. Amar ko pirang ka pirang dang, Gan. Taruih den suruah den baraja. Alah maleh den dang. Lari kurin sadang lari dang ko ah. Tu ah guno sekolah dulu lai. Kok urang jadi presiden lah doh tu ah. Kok jadi urang jadi samaik tu samaik lah doh tu ah. Kok urang jadi RT tu urang lah doh ah. Dunia dulu lai. Ang ngecek, ang nak sekolah, ang sekolah ko ah. Den panik tugas dang ko ah. Amar ko mimbau dang ko lari dang ko ah. Deh, urang ketek-ketek ko main sakali urang, sekolah sakali jangan main awak peh-peh lu. Ang ngecek, den nyo jadi anak rajin ah. Lai jadi anak rajin ah. Baleh tu sekolah ang di. Alah. Lai ado urang sekolah nang mah. Ado urang sekolah den dah. Kini ang kanai berang nang gaek ang. Kama ka lari ang jadi urang gembel ang lai. Amang berang mah, kano sayang amang tu mah. Tu amang ka lari ang lai ka tele ang tu. Aden nyo curhat mah, kecek nyo lek ang mah mati ang lai mah. Mah, kalau bini kalera ko ado tu pulang sampai kini lai. Ndak tantu ndak dipikia lo awak doh. Ha, sajan makan ka dapek, aia sudah dapek sampai kini lai. Ai, kalera bini ko. Ma ko lah nyo batandang ko lah. Manga ko lah. Iko lah, panik wak ado keko bini tu. Woi, ma kau wak? Ma kau, ma, ma kau. Woi, ma kau. Dah. Ha. Paneh namo dah. Manga kau paneh? Bana kini ko dah. Bayang dah. Ha. Urang mulai dari ujuang RT, sadolah RT dah. Ha. Pai jalan-jalan hari Minggu isuak. Yo. Masa namo ambo sorang ndak ado? Emang sia ambo? Pangaduah anak ambo di siko. Nyo ilaan urang namo ambo tau dah. Nan buek karajo tau dah. Sia mambuek karajo? Yeni, dan sarang sabanta ko. Jadi diulah kau manyarang Yeni tu tanayo ambo deh. Sampai kini alun dapek aia pulang karajo. Aka karajo kalera karajo kau namo keko kau. Anak kalamak dek kau je. Kau sarang urang tu. Masalah baa masalah eh. Bajaleh-jaleh lah. Kau tanyo inyo elok-elok. Manga kau sarang manyarang? Indak ubah-ubah parangai kau jak dulu. Urang pai jalan-jalan Da, caleg si anu tu. Maajak pai jalan-jalan Da. Masa ambo sorang ndak dapek doh Da? Kalau model itu Da, ndak bana tu doh Da. Jan dipilah-pilah model tu, diajak warga kelurahan ko sadonyo, baok dak lah. Diajak RT ko, baok sadonyo lah. Ko indak, malampaui namo ambo. Emang ambo bak banda dompet-dompetan? Ndak itu masalah doh. Kau mangko ndak nyo lingkauan dek Yeni tu rumah kau. Lah jaleh dek kau. Minggu kapatang ko kau lah pai lah jalan-jalan. Yo. Ha, minggu baliak kau lah pai lah jalan-jalan. Yo. Jadi seolah-olah kau tu ndak ado pendirian. Makonyo Yeni tu, urang-urang ni ndak ado pendirian tu ndak nyo basato se lai. Itu sabab e kau nyo tingga ne. Bukan Yeni tu lo nan salah. Kandak urang tu lo takah itu. Kilo lo kesempatan lai Da, pai jalan tu kalau indak pai jo oto-oto samo tu Da. Indak piti saku kalau tahu Da ndak. Eh, Uda ndak mangarati Uda tu mah. Tujuan ambo tu Uda ndak ngarati. Uda asa ka berang, asa ka berang, asa ka berang. Ndak pernah bela ambo, ah, karajo ambo ndak pernah doh. Salalu ambo salahan. Sia kau tu lah tahu urang se-Sumbar ko. Maso urang kau ndak punyo pendirian doh. Makonyo nyo kecekan dek caleg nan maagiah oto Yeni tu, mancari warga tu pasal Yeni. Mimi tu jan dibawo. Sabab Mimi tu ndak pakai pendirian doh. Akhirnyo baitu se lah dek kau lai. Pailah kau naiak ka dalam tu lah. Ka labiah aia ambo lah. Jak tadi ambo dak manawi ka ma lai. Tahu lo urang Sumatera Barat. Bilo lah caleg tahu je den, gai. Yo, pokok kau pai aia aja banyak deh, tu mah. Jadi ambo ngecek Yeni tu. Pokok pailah. Sumatera Barat, Sumatera Barat. Bilo lah caleg tu kena. Yo, pailah, pai aia ambo lah, ya. Eh, dak ado. Ya. Pai aia, pai aia, pai aia. Yo, pai. Pokoknyo dak buliah kau pai tu. Pusiang den kadang kan. Apo yo nan ka parpusiangan lah? Bak kecek pituah adaik. Ha. Kok dapek, gadang jan malendo. Ha. Tinggi jan malentiang. Kalau cadiak, jan manjua. Kan baitu ndak? Ya. Karano awak harus ingek bahwasonyo ingek awak nan di ateh, di bawah kok taimpik-maimpik. Kan baitu ndak? Ya. Nah, urang kadang-kadang katiko lah gadang kan, nyo lanyau sado e. Iyo, nan tampan bakasuik ko sia ko? Den ndak mampakecek Malintang tu. Ado nan mampakecekan kawan nan lain. Iyo masalah e, ambo ko kawan juo di tampan ko. Ah, jan asa mangecek tampan. Di salalu salamo ko ambo gadang malendo. Indak. Kalau sakironyo Malintang ya, kok dapek jan sorman tu. Oh, itu. Den maingekannyo mah. Eh, naik se emosi, naik se gulo, alun mangecek se naik se gulo se. Oh, tu, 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 tu. Ha, tu, ha, ha. Ha, ha. Ha. Sini. Manganyo. Woi. Do! Oh, Rido! Di kama lah anak kau, Bang? Oh, iyo ni. Ado di siko, ah. Ado tampan dah. Maimbau tu elok-elok saketek tampan. Maimbau tu elok-elok saketek. Aden mancari anak den. Iyo, kau bantuak itu lo. Ah, tiok sabanta kau mancari anak kau. Tiok sabanta kau mancari anak kau, ah. Sasakali kau mancari den, banyak nak mancari. Ah, iyo. Ah, tu, tu. Aden nak ka mancari-cari tampan, yang penting anak den ko den cari, kok tampan ndak paralu den cari doh. Ndak tampan datang ka den mah, kok bitu mah. Deh, sombong kau, leh. Sombong-sombong tu memang iyo. Manga kau mancari anak kau? PR nyo ndak nyo buek. Gurunyo datang ka den tiok sabanta, manelpon ka den, antahlah. Cubolah tampan baranak mode den ko, antah baa-baa lo ko lah. Weh, lah. Sudah baa inyo ka baranak? Indak ado. Ni sakik kapalo mode dek kau ka iko. Eh, ha. Kalau Malintang, ha, kecek kayak ini ko. Kalau anaknyo ingin rajin sakolah, kalau anaknyo ingin pintar, rajin baraja, ya. Ha. Inyo indak bisa maaja anak sorang tu. Harus baduo maaja anak, ya. Ha, ko batanyo mau tampan ciek lo. Ha. Kan kecek tampan, kalau ingin anaknyo pandai, ya, ingin anaknyo rajin, cantiang. Ya. Kan baitu. Ha, ha. Kiro sampaian ka Yeni. Kiro-kiro bilo ambo sampaian ka Yeni tu tampan lah. Sampaian kini ko. Oh, kini sampaian. Ha. Ha. Apo nan ka soal kini ko? Anak kau tu, Hah? Kau baranak iyo. Hah? Tapi indak bisa kau maaja sorang doh kecek tampan. Ah, iyo. Ah, harus baduo. Kalau dapek maaja baduo jo tampan. Ah.